Kampo mangom nampodak girinoi sabonde. Ai, pamanggom sin mépodak gaduri. Singrangam lékoda kumríksudung Dolung Ayang channel sopé. Ngo Laxman Pati bí silo ngo lenna gípam na médung Chandan Pegu kaimé bí kapila dungkuji appíngé kindagai bong bí kapila dungaji. Odokké bí supak kapil duji édém ngo sangit ko tatkapé gídung. Odokké bím ríksuson ríksumason émdakkom sin ngo gípopé. Odokké nolu video sém skip mapé kala dutoka. Sé ngo gate sém solen popé, sé China gate dé kato. Sé China gate dé mikela ngo duglai nyama supak. Odokké nolu video sém skip mapé kala duto. Chandan sir ké dungko sopé pítak bong, sé Dhakuakhana Matmora Tiniali dé, Dhakuakhana main Chariali dokké sopé duglat kupé mane 1 kilometer ngo dukpa dak, odokké Chandan sir ké légapé biscuit ko sang ko rebi popé. Biscuit packet dibosun. Odokké sir bí tella dunam pira, odokké sé spice ko sir ma tirmal nyepé na, odokké biscuit sa seni ko, odokké pakdak ji aru sir ham langka poto. Sir ma odokké supak, uk duk sangit ko, okol kapé bí kasuka ji ada pudam taiye. Odokké nolu video sém skip mapé kala dutoka. A few moments later. Sir ké lédul tella dubong, odokké sir ké sangit ko tatgela bí okol nolu appíngé kinnai dubong ei, sir. Odokké Dolung Ayang channel sopé ngo kumríksudung. Odokké sir nok sangit ko tatpopé, no supak kapi gédakko? Aidakku, mane olop জ্বৰটো আছে কেতিয়াবা। Odokké ভাল হ'বগৈ লাগে। Odokké sémpé sir mé lupusugela. Agotké yam dekko aya dungku. Odokké oko okolo kapé inam kasukaji. Édém sir ajjoko mépadang lukuto. Mépangkuma actually, ডিব্ৰুগড়তো প্ৰথম চিকিৎসা লৈছিলে। তাৰপিছত জোনাইতো সৰু সুৰাকে গহপুৰ মাজে মাজে মাজে। Recently ngolu, recently kapanam YouTube lo ngolu kapato, odokké Jonai to no kasuka émda, odokké Jonai to kasunam dé kapi dakko nuka? Jonai to lastot Mising ko anyi kasuka. Lastot Muslim ko kasula, তাৰপিছত অকণমান শান্তি পাইছোঁ আৰু মানে অকণমান ভাল পাইছোঁ মানে। ভাল পাইছে মানে tolok Muslim no kasula aidung émda, odokké tolok jega dé nulai nisa. Tolok jega dé kasuko jega dé mane oko dolung kasukaji. Take Tiniali. Take Tiniali Jonai. Jonai. Jonai Take Tiniali dé, télé ainé aidopé kala tolung sir bí ajjoko recovery dokko émdak. Odokké mupé lupangko, appíng sé channel sok joriyote, sékaiké jodi énémpin problem ko, sir kémpin jodi problem ko jodi amílo, tolopé gílangka Take Tiniali Jonai ai. Tolokké phone number, son number dupé mílo, bale description lo ngo dibipé, sir kolok kogela, jodi sir ké dupé am number tolokké. Number dung. Number dung ei. Number dupé mílo ngo bibipé, odokké appíng jodi okobida dang mílo, tolopé gíla kasulaipé ei. Odokké sir bí pak sikitsa dém okol kaldun, édém ajjoko lubi kuto. চিকিৎসা তেনেকে বিশেষ নাই আৰু, যিকেইটা হৈছে হৈ আছে। জোনাইতো বিশেষকৈ জোনাই লুপাৰোৱে। Jonai dém lupaye. Tolokké to jodi recovery dungku dai tolokké. তাকে তিনিআলিৰ পৰা চাই সৰু সুৰাকৈ জোনাই শান্তিপুৰ। কিন্তু কাংকাবুলুকো এতিয়া সদ্যহতে ষ্টপ হৈ আছে আৰু। Stop la duna. Supak Jonai Take Tiniali to kasugela sir bí ajjoko agom sin dekko mane ngo kanam mote nolu so ajjoko okai dung, odokké agom dém sin sposto lula dungku, odokké lamteng nam dém sin ayok gíla dungku. Odokké dekko recovery dungku, édémpé Isor main ngolu kumník dung, jate sir mé aru taiye, supak bong lupongke mang, odokké sir mé aru lékoda tatpopé ngoluk Bhaba Doley president ei, odokké ngoluk Piruj kai bulu, kapé nom khobor laila sa deng, laila sa mane. Piruj Pegu, Baba Doley bulu খবৰ লৈ থাকে মানে। এটা ভাল কয়, বাবা দলে বোলো ngom সদায় খবৰ কৰি থাকে। Aidung aimang খবৰবিলাক লৈ থাকে। আৰু Piruj Pegu বোলো সদায় খবৰ লৈ থাকে মানে। Édémpé sir mé tai tasa dil dulangka, odokké agot dokko boi tala dung baru, Piruj Pegu kai, odokké Baba Doley kai bulu, aidop tale tai tasa lung na. Buluk kolopé asin asangko asarik podung, odokké sir, Aikumílo no jodi ekdom fit kupé mílo ako film jogotoloi no gíang kupé émna mé:dak né? Ngolu tu agot do tu ngolu makki kito topé appíngém yirmo dagai. Ngo ektangko sirké, comedian mane nitomíng ko Molik Dipopé. Kampé manggom nampodak girinoi sabonde. Ai? Pamanggom sin mépodak gaduri agomde. Botum bí simílo gaduri ngokké. Édé ngolum sir bí kangkanopé ngolum comedian luge luge la ngolum yirmo dagai. Édé mupé lékoda gai kuné émnam dém sin sir mé tatpopé. Sir, lukitoka. Nesi, nomdan nangol mérung, bikela মানুহে গ্ৰহণ কৰে বা নকৰে। Mane, ekdom accept, séko sin je grohon ma émnam dém agom dém lunéné yok sir, nom mane appíngé Mising raije kumna dung, appíngé kumníktoka sir bí lomdan na agodung kampé ige kula ngolu film jogot dok gímo gela, ngolu maki besur dopa, yirmo kubo na sir. Ai sir. Sir bí agot dok comedian mépadang ngolu lulai ni. Kai ma lula manggo matisin ma, odokké té kala dung appíng ai, odokké lubila mílo aidagai, odokké sir bí ajjoko mitpandak kumdak, odokké sémípé appíngé kumníktoka sir bí punor mane ngoluk film jogotolo ahi kini ngoluk maki besur dopé yirmo iku pé émna, ngo sin odokké Isor mé kumník bidung dé sir, lomdan na aido kupé émna. Odokké sir, ngok channel sok bikhoye ajjok luluk gela, besi ko video sém digole mayako, Dolung Ayang. Dolung Ayang. Kun kabilang Dolung Ayang যিখন নতুনকৈ চেনেলখন তৈয়াৰ কৰিছে। বোলো ইয়াৰ যোগেদি ৰাইজৰ ওচৰত যাব খুজিছে আৰু মই ভাল পাইছোঁ। Thank you so much, sir kolopé asin aséko asai líkdung, ngok channel sé badem bo lusu líkgalo. Odokké sir, lékoda ngo hamupé kobor laila sasin duiku. Odokké silo mépak podubong. Odokké sirké okai détu nolu appíngé tattoibong. Odokké sir mé mépak podubong. Silokké video sém sokgolok mayebong. Sir mé gípam sudan naklo. Bye bye sir. Bye.